Княжпогост районлӧн Кылтовса манастырын водзӧ дзоньтасьӧны пӧжар бӧрын. Казьтыштам, августын сэтчӧ лыйис гымньӧв и сотчисны сигӧр да вевт. Храмын служитысьяс шыӧдчисны йӧз дорӧ отсӧгла. Та йылысь ми висьтавлім нин водзынджык. Талун дзоньтасьӧны быдпӧлӧс поводдя дырйи. Вежа инысь Ксения Мишарина. Пуысь вӧчӧмторъяс эштісны. Стрӧитчысьяслӧн талунъя мог — 500 квадрата метр вольсавны кӧрт. Та пиысь дась 150. Нёжйӧник Кывтывса манастыр мичмӧ. Мелочёвка вылӧ, тадз шуӧны уджалысьяс ичӧт вӧчӧмторъяс йылысь, колӧ торъя уна кад. Всё находится наверху, а наш цех находится внизу. Уджъяс мунӧны вылас, а миян цех улас. Век колӧ кайны, вӧчны колана замеръяс. Лэччыны бӧр, вундыны, кайны, ковмас кӧ лэччыны да бара на вундыштны. А сэсся вӧчны томанъяс, ставсӧ киӧн, ставсӧ морт вӧчӧ. Вевтсӧ лӧсьӧдӧны важ уджтас серти. Тайӧ артмӧ йӧз отсӧгӧн. Чукӧртӧм сьӧм вылӧ вичкосаяс ньӧбисны колана материалъяс да панісны уджъяс. По большому счёту, старого здесь ничего не осталось, потому что крыша. Важыс тані нинӧм оз коль, вевтыс сотчис дзоньнас. Ставыс, мый ми талун аддзам, выль. И дасьтӧма важ проект серти. Шуам, важ моз и керъяс кызӧсь, бурӧсь. Кор ставсӧ артмас лӧсьӧдны, некод оз тӧд. Стрӧитчысьяс серти, манастырын уджыс мунӧ ас ӧдӧн, тэрмасьтӧг, бура да быдсяма поводдя дырйи. Вера, она испытывается. Эскӧм сетчӧ сьӧкыдлунъяс пыр. И со ӧні ми венам тайӧ сьӧкыдлунъяссӧ. Стрӧитчысьяс уджалӧны кӧдзыд поводдя вылӧ видзӧдтӧг, а йӧз пыр отсалӧны сьӧмӧн, коді кымын вермӧ, ыстӧ. Ставныслы зэв ыджыд аттьӧ, татшӧм сьӧкыд кадӧ йӧз зільӧны и манастырлы отсалӧны. Водзын уджыс уна на, но кыдз комияс шуӧны, Ен да бур йӧз, и ставыс, дерт жӧ, ас кадӧ. Ксения Мишарина, Владимир Кривцун, «Юрган» телеканал, Княжпогост район.